Canan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz yaklaşık olarak 2 yılı aşkındır süredir horlama protezi kullanıyorsunuz. Evet. Size bazı sorularım olacak. Öncelikle buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz? Çünkü bize şiddetli horlama ve uyku apneniz olduğunu söylemiştiniz. Evet. Daha sonradan horlama protezi ile alakalı olarak hayatınızda neler değişti? Şu anki durumunuz nedir? Bunları şöyle kısaca bir özetlerseniz. Uyku apnesi vardı, horlama problemi vardı. Bunu nasıl teşhis ettiler? Çevredekiler teşhis ettiler tabii. Annem, Ne babam, diyorlardı mesela? hep Ne diyorlardı size? nefesimin durduğunu da söylüyorlardı uyurken ve horladığımı da söylüyorlardı. Uyku apnesi olduğu tespit edildi hastanede. Daha sonra buraya geldim. Bu horlama planı yaptık beraber. Belki de 3 senedir yaklaşık kullanıyorum. 2,5 sene olmuş. Evet, çok da memnunum. Çünkü artık hem sabahları daha dinlenmiş uyanıyorum, daha dinç kalkıyorum. Hem de tabii daha kaliteli bir uyku oluyor. Çevreye de daha az rahatsızlık vermiş oluyoruz. Peki size başka tedaviler önermişler miydi bununla alakalı olarak? Evet, uyku apnesi cihazı verdiler. CPAP maskesi. CPAP maskesi verdiler ama onu kullanmak o kadar kolay değil. Denediniz mi hiç? Denedim. Çok... Ne gibi sıkıntılar yaşadınız mesela onunla? Uyuyamadım, uykuya dalamadım onunla zaten yani. Çünkü böyle hani küçük bir şey değil. Evet. Hareket etmeni de zorlaştırıyor gece uyurken, dönmeni falan da zorlaştırıyor. Ama bu tabii çok pratik. Bunu çünkü takıyorsun ve hemen uykuya dalıyorsun. Buna da alışmak birkaç gün sürüyor ama alıştıktan sonra gerçekten çok rahat. Hatta her yere götürebiliyorsun. Küçük tabii. söylüyor. Taşımak kolay. Benim seyahatlerim de çok iş nedeniyle. Seyahatlere giderken de götürüyorum. Güzel. O zaman şu an her şey yolunda. Tabii. Tamam. O zaman teşekkür ederiz. Bir sonraki şeyde görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.